Horas ma dihita saluhuna. Horas. Barjolo madok mauliate mahita tu tuhatta dibata pardenggan basay. Ala dileodlo tuhita hahipason, hahorason, di namadalani nguluta si ganupari. Jala di bagasa berginon, boy hita pajupang peparan na puta raja sila isaungan si walu turpuk. Boru bere ibebere na marhaujahat tu sila lahi na bulak sa provinsi Banten. Songon naong taboto bahwa setiap hari Senin marsiajar do hita tong di sekretariat ton. Ima taringat tu pada daton ni halak Batak. Jala gudang do ulaun-ulaun na met na terlewatkan. Na sa lilingon mungkin gudang mahita halak Batak dang mangulaho nati. Jadi di bagasani pala ditikyon di pasahat bidang adat dohot tarobo no tuhita materi nalao si bahasota di bagasa Bornginon ima na marjudul mengapu anak seorang magodang. Gudang loon memang taboto manang dohot tita di ulaw si songonon alay mungkin buhado cara-carana mengapu anak seorang magodangon. Di bagasani dison nung mangarade bidang adat do tarobo na manuturi hita ima amata opu defen si haloho lohot opu romora si dabariba na laho pasahat to hita manuturi hita di bagasan Bornginon ope rak magbigay mahita jala tapasaha ma tu bidang adat do tarobo partikenon pasahat tami ma tuhamu buti ma mauliate. Ya, mauliate mah horas mah dihita peparanda puta raja silai sabukan sewalu turpuk nomor hoja kusi lalai nabolak. Horas. Hobar tu materi nau di pasahat dia mata panase anakingan ima mangapu anak. Seorang magodang di hari-hari nausalpu nuga tekas dipadarhami akka istilah-istilah di na mengangkat anak mulu dalam bahasa Indonesia. Adong na mangapu, adong na mangain, adong na adopsi. Dan pola pat orang namion, jala, molo mangapu, adong dua, molo buru, didokong ma paburuhon. Molo bawa, didokma patape marga. Takas taboto latar belakang nion buasa soni alana dung marsaur bangso Batak tu akka suku-suku na asing di negara tahun terjadi pergaulan anak kota akan akoso. Jadi tak terhindar hobe terjadi ima perkawinan campuran. Mana perkawinan antar suku. Alai boha asa mardalan adat nyoputa si jolo-jolo tu munaulinon di pahobbar mainan. Asabui mardalan. Tentu asabui mardalan si konadong ma natolu unsurinon imana dinokonna dalihan natolu si kondisi hula-hula disi dongat tubuh jala disi guru
Itu sibui mardalan acara paradaton. Nah, molo adong boru ni kita lah Batak naing marhamulian tu halak nadao marang nasi lebat tentu dipatupama acara mangapu dung diapu dipatapema goarna dipatapema marga dung dipatape marga buima mardalan adat nyopunta si jolo-jolo tu adat Batak naulinon. Nah, mula mahita tu materi bahwa proses nyo perdalan mangapu adong piga-piga versi na diulahon cara mangapuon molo mangapu borua boru seorang magodang nggak tahu tekas so dia prosesnya mangapu anak seorang magodang pe bude songoni persina ale adong persina asing. Nah, taberek majolo persina asing. Ate, asa adong piga-piga parian alai dan mengurangi makna. Perlu tebahuron nami molo anak ni siap kita Batak neng mangala boru sian boru nadao na proaktif di son ima pihak ni para anak naneng mengelului isedo naneng mangapu naneng parumain nau sebaliknya molo adong boru di kita Batak neng muli tu halak nadao na proaktif di son ima pihak parboru mangalului naneng mangapu isima naneng mangapu marga ahama naneng mangapu naneng kelanaon itu kebalikan nanti dia mau tabereng nama sanwanginor segala salukutna ke kenarikot tu acara inor satu na pesta ujuk biasana molo boruoto naneng mulihu halak nadao pihak perboruoto na paradeo sude narikot tu si sebaliknya molo anahoto naneng mangalabor se boru nadao sudi akan narikot tarigot acaranya mangapur satu pesta ujukna pada umumnya di hari koton marang ditanggung oleh pihak ni parboru tersongonima asetak kasta moto ate nah so dia prosesnya parjolo Roma buah-buah ni pihak parboruon madapot pada umumna tu amang boruna marganya amang boruna doon di Papua didapot tu boruna di Papua majolo rencana marang sakabon tutunuangin agak nomor dongat tubuh nawar hamarangi borunaon perborunaon adong ma pakatayon dong adong pakatayon naung marsitomuan dibuhul mahari Roma hula-hula naon manang pihak parboruon rap dohot nanai kelanaon dohot na tua-tua ni nanai kelanaon madapoton jabuni boruna itu teh jadi hula-hula do naro madapoton arti kata lain siapa yang berkepentingan itu yang mendatangi
Itu kan? Itu. Jadi alana memang pihak Parboronto na berkepentingan na mengalului isero na mangapu na nekela naon asabu merdalan tohbar ada deputa si jolo-jolo tubuh na sidama na proaktif. Dinapot tema bagas ni Parboron naon. Diwo masih pangaron deke doa kasih pangaron nasing dan itu aka narikot tu si dan pola berturut-turut si pangaron baru nata tung mungkin hula-hula na membuat turut-turut si pangaron mendapat tu baru nate itu dah saya tak kasih tahu tu dah deke ibuan doa akan narikot ima si pangaron narikot padongan ale dan si panganon nomor turu-turu unang salah ita te didokom baon si panganon topot-topot ate si panganon sihol-sihol manang si panganon topot-topot ate orang salah dah ya Pak artina hula-hula inon masih hol madapoton para borona dibuang si panganon gimana kideke doakan asing alai dan si panganon nomor tuduh orang salah dah si panganon nomor tuduh ima si bubuan ni hula-hula mendapoton boruna. Nah, songorai harus si para dion ni boruna. Nah, parburuan doda. Parburuan ni hula-hulai dan pola para dion manangah. Dan pola para dehon menengah ate cukup ma si panganon sihol-sihol na kiningan inon dari bon ni hula-hulai ima dialang ate jenang pola pihak para anak para dehon manang na si panganon ya poloida manang na dia setelah biasa na maloro hula-hula mabuat deke kan sekupara dia terus si pangaron odao ate dampola mabuan marang dampola para dehon si pangaron najagar cukup ma si pangaron dari buat ni hula-hula na inakin ima dihalason manang digabehon ate tentu masih pangaron mbak dong masih pangaron dong di pasahat dekeon di pasahat ma dekeon masih pangaron mbak dong masih pangaron nama betang yang isero terbalik ate biasa na dapat tuh pak buru nama betang yang mangan aturan ate itu semua lah kan ayah lah hula-hula itu nama buat jalan hula-hula itu nama tu buat hula-hula ini nama mabait tangyang mangan itu kan iba beda na asal tak kasta bawa tu ate buat sesuatu ni alami mak hula-hula itu nama buat terus si nama buat si panganon ni ala nama hula-hula itu dari kot mangelek rohani Parboron ni asal olo mangapun anak kelanau ima arti kasarna itu kan nah itu jadi dosai ba isukun para nagomma Parboron noma dia do haroroni hula-hula nai mendapat ton nasida takasma dia lusi
di pasahat ma di tariasem ma na solot di rohani hula-hulai na gopang di pusu-pusuna ala neng mangumuli main na sejolo di hula-hulaon tu halak na daw rekod di bagasan adat nagok khobar tu adat Batak nauli na di tonada putta si jolo-jolo tubuh alani asa bui diulahon asa mangelek mahula-hulai asa diapu perburu naon na naik kela naon gabe anak na imate sama ini memperdalam na mulai deh pak so dia do prosesnya adong piga-piga proses na nakini nung di pasal tami boy do proses perdalannya proses sona mangapu boru dan itu ale boy do dot sarana asing molo sona cara mangapu boru barang paburu honor nggak takas taboto tabereng majolo sian sisina asing ate ase adong variasi na dia peo dinggat do dan gitu makok ruhulauli do nah parjolo didokon para nagomba dijoba dan disuruh hula-hula na daw hula-hula daw majo marsud dokon suruh kamu mau son naing paru main muna hidup kan molo makapu boro ale molo daw ijo kepada saudara kami yang ini orang tua daripada anak ini agar pindah ke sini laki kan rak do pesa utulah dot ulah nak pindah mak so ni mak raja nami mau lihat ya mak diulau kami mak diulau kami pagi do mulai non jalan diulau kami mak di nama ngapu do patape marga ungai pada di hami nganan di rajai molo naik ku sampai jolo songon nama nangin rajai dari gamma ale rajai mak dia mana tinggal kali itu ale si patah hula-hulaon hot do di hudulan na mamerek proses pangaponon oleh jagar hatar nakin nataruk korin nate oleh mak jadi perjolo disukun Latorasna kepada saudara ini yang punya anak ini bagaimana? Apakah dengan kerelaan hati dan lain sebagainya dan gitu dengan disukun ya lusi alanai saksi hodo kan iya dong pengakuan ni natoras ni anak nanay siap ponon isukum mamuse ima tu ima daw anak-anak ko tendakir kan natoras na nama nang itu isukum ba pangso ni apakah anak kami ini dengan kesediaan hati yang terbuka bersedia kami berikan marga indah dan itu ya Sudemon merenungga sudah syukur-syukuri dia lusi dohot rela artinya dohot ya di pada lama proses nah parjolo diupama anak nah seorang magoda diupa ima parburun ni hula-hula na iupa mak tung iupa dipasasi par kujolona terserah pakiaha nasida media songon na mangupa molo songon di tano Simalungun dayok na binator do itu tema molo di hitabetak toba boido marok na maratur boido turu-turu si panganon boy terserah songon dia mah kesiapan ni
nyon ima paranagon dina manghupa anak na sorang magodangon. Ditiki napas hato turu-turu si panganonon lau sisima didokon hatana kepada anak kami ini, selama ini namamu adalah si A. Mulai saat ini namamu akan ditambahkan A marga A marga, misalnya marga kita paparanda puta salah sian kita sebelum turpuk, misalnya A marga Pintu Batu. Dan gitu. Oleh sebab itu segala sesuatu yang menyangkut adat adalah tanggung jawab daripada marga Pintu Batu, Siwalu Turpuk, Namar Hoja Kusilalahi Labor dan lain-lain sebagainya. Dan gitu. Diusai diupa dipasahat ma ulus. Diulusi masih puri dan gitu ima warna ulus pak hohop, ya dah hohop tamu tori hohop kan yapu hohop ihokop ale dokon ihohop guarninon ima ulus pak hohop. Dung di pasahat ulus di rumah tu dima. Ate. Didang pola yopa. Yopa na torasna. Dengan didang pola yopa. Songonna mangapu boru sorang magurang. Cukup ma. Songonna. Ini salah satu metode dida molo mangapu anak di patape margana dung sainon alana rodo di sinon bui meloro hula-hulana di sinon meloro hula-hula ale molo sorope bui duhaduan didapat tombes hujabuni hula-hulana ate ini hula-hulana ya imat tong ale molo pe misalnya hula-hulana di sinon dan boleh jadi masalah ale cukup masongoni. Nah, dong saya songoni di pabuang matu hula-hula naon. Songoni mah raja nami. Nungga di dalam tok kami ima pangapon tu anak nami. Anak nami dapat tong dong itu. Dang dok korona naik kelamo ya anak nami. Beremu. Beremu. Alani raja nami. Ate tungadong na naik si pasaton muna. Partikero di pasata mi tuamu. Dan gitu. Roma hula-hulaon. Hula-hula na naik si matu anaon. Borak mahalaki. Di pasah deke. Tu berenaon. Diulosi. Ini ruangin. Ala na kelana we kan. Berena we. Do. Ilosi mak. Dosai mulak mahula-hulaon. Mardalam pago-pago. Nah pago-pago hui se do pada ronda. Do tu hula-hulai pada ronda. Ya, jadi cukup ma di nomor dongat tubuh ni ima perburu naon. Nagabe naturas ni rekela naon. Do dengar sautana. Do ale-ale dang do tu. Do. Itu alana sidar tong berkepentingan. Ya. Jadi isir na pagara di honor ya tentu lagi parburu ima kan lagi nunggu dokon lagi bahwa segala sesuatunya itu alana memang berburu itu na berkepentingan sudah yang kena rekod tu si iparade. Itu ate sori ma proses ma na perlu si otota sada roh hula-hula ino membuat dapotan parburona mabuat si panganon ima deke do si panganon nasi alaidang si panganon na jagar marang namar tudu-tudu ate
didok mainon idahan manang si pangaron sihol-sihol manang topot-topot. Nah, paranak dang pola para dehon si para dion na alana rohula-hulana dang pola para dion saiba si buah-buah de hula-hulana inon di gabehon ate ima dihalasan ido perlu tersori ma prosesna na perlu tahapan-tahapan na itu singkat padat ale bermakna ate dedang pola iyo painataino ni anu ngasong magudang manangna orang sumar etis dah gitu cukup ma ditikina mangupaino didokon disahkon ni perburuan ni hula-hula nainon gabe margana mulai sadarion na mulu na sililingo guar musi mulu mulai sadarion gabe itabay hami ma margam marga pitu batu iya gabe sudi matong urutan naik ada dengan catatan dan merusak memutus hubungan ni ima anak na dia putu na torasna nah ada orang tua na kadung secara genetika jala dan berhakon atas warisan nang salah dah dan berhak on atas warisan ni nama ngapun ima perbedaan nama ngapu mangain do mengadopsi tersengoni marah amang nabui di patorak kami melotung adong rangkaian nairan panorang yon nami na hurang bui mara marhite-hite suku-suku muna bui ate tungadong nalipi partikiano di masa tay matuamo jadi mulai ate mak dihatorangan di guri doli las tuturohan nung atung masai jojor na perjolo na nang susukuno tutu dihatai do ditiki napatape margai hira-hira anak si nomor 3 ma benon na anak na ditape honom ni mana perjolo na kedua hon tutu kan dipatape pe margana ala naron do tutu sakap lahu ulau nujuk na mardo mutusi molo mamereng siya natorangani jelas na ulos pasamot dipasa matutu tu painudun nan waing suku-sukuku ada potan ulos do pangitubu titikula rujuk nai ay majo suku-suku siya kami mulai ate mak dia pai asa tada memang na diapu di sana keluarga memang si kopabon naro anaknya si nomor 3 somalna di tonga-tonga dong ngundang siap pudan ngundang siap karan ate jadi biasanya tetap do dipabuai non ima gabi anak nabi si nomor on inda itu gabi anak nabi si nomor misalnya 5 maya anak konna gabi orang batu buku anakku si nomor ombon misalnya si payah opak mon nah itu kan moldan itu kurang songoni dan sah non pangapun ya teh itu padahal mau lihat ya ama udah mau nama jalu ulus pasabot ima natoras nasi painudun alay asa unang holan nama mereng-mereng si pagituwon nung somal nuanginon ditabay sa da ulus imagwarna ulus to pagitubo si parsinuan itu parsinuan ate iya tersoni mara ama udah adong depe tabay Melihat mah diamu amang dibilang adat iya malah teh udah rakon
Ya. Mangapu anak seorang udang. Ya. Naking oleh sadar suku-suku. Roma tulangna udah non pasahaton ulos. Pon ulos ahad on. Oh, iya. Ulos hela ron manang ulos ahad. Daong kepe kan. Terus Tu ibebereno. Terus. Daong. Pola ni no badakas. Oh iya, mulai Pak. Jadi okan ranah mangapu do be. Ya, mulai di pasahat di tulang naon. Bui mon guarna ulus paropa, manam bui didokon ulus tapol tua. Bui dah gitu ali paropa do. Paropa. Luasa tur ulus hela manang ulus sapi tua isona pesta do be. Ate. Inon. Ate. Da ulus solong daw. Bui kategori ulus paropa be alana memang na mangapu seorang magurang dotong ima bere naon na naik kelana. Imara na bui di patorah kami itu emang udah. Ada udah be? Mau lihat. Ya. Setelah mak di penguatan, mau Mau lihat, lihat mak di narasumber nami. Malah teh. Sautik nah ya binoto Ya. tang madok salah atau tang madok benar. Ya. Adong do ubereng nah ya patape marga Ya. ala siswe do tanggung jawab si para anak bertanggung jawab tu subi ya si perburu Ya. ala nalaun anak kelana Ya. na para na sukud di son ala ni tanggung jawab ni si perburu na maun Tolo. tang pirrohana hola ni mana mabuat dekke alai isu iti mana hui boto naon bam may to asata basanga mo na tong marsi balosa na si dalong tulu-tulu si panganon na marmiyak dohot dekke marsi alusan boha mo lo songoni si adus ni rohan ya sida asata basanga ni botona tu akadong at tubuna ima sada hubereng na paduahon soal masalah patape marga nunga sering dibahen selalu melalui surat perjanjian bahwa dia tidak dapat warisan. Ya. Baru berjalan. Ya. Tersongan ini mah pada sementara. Kade. Tima. Malah teh. Dinggan dunia suku-suku ni amang udah inon ya las roha. Ada roha marsiliaran antara nomor kula nomor baru itu kan. Roh hula-hulana membuat deke. Asa sangat si dalam Asa sangat nasida ibaros mah dohot turu-turu si panganon. Jadi asa tak kasta boto ia si ulau kan ulau nama ngapu napa apu kon hela do. Iya. Napa apu hela berarti kan narik kopison adalah hula-hulai. Dan gitu hela hulai itu nama ngelek perburuna asa olo perburon naon mangapu naik kela naon asa bui merdalan ulaun ujuk ima ulaun di adat Batak nauli non. Jadi molo taringot di baros do tur-tur si panganon ngasih judul di ulaun non dan gitu HP hula-hulai Roma buan guarni si panganon na ima deke ima si pangalos sihol marang topot dah gitu. Jadi asa tabo toru balinon na molo masalah nang matok kesalah dah. Ale tu konteks ni si ulau ni do hitalao. Judul si ulau ni na paapuhon na naik kelanaon tu perburuan na. Iya. Makanya Dari anggaran madok salah doh benar. Ya, jadi gitu sasitong na sesuai dohot nata boto dan pula balason ni Buk pamurun. iboto naon manang para dihon akan diko cukup si boban di hula-hula naon ala itu perlu hula-hula iman panukur sadia gudang mahamun si dapat toron nabi asa diboto para dihon si para dihon na dan gitu asa diboto tong para dihon si para dihon na misalnya bertulu-puluh halak mahami itu dapat torong muna dah. Dan mendok majalo haroro muna daong.
Berbeda Kalimantan. Alana dari kot memang hula-hulai. Iya. Nah, jalan gak ya masa songolon. Yang itu di gedung Nyamenian. Dari samping Tolia mah udah. Liga masih ada horizon. Liga Mas. Adong songolinon. Borusiahan nang mulai ku halak Dayak di pa apuhon di patape marga dari marga sialoho dan gitu agak suharat tong dong perwahu sih pading gamba yang butuh itu adalah parburu tu para anak beha mau lo jual mahal alagon mau lo parburu nih jual mahal gitu kan oh lo doang ya lele yang mahasaon nih dah boleh boto na morajong nonyon na rekela dan gitu kan, ada kusi, kan? Kalau mangului perburu nainon disakap ni hula-hula nai ditarias sonda solot di rohana da gupang di pusu-pusu ni hula-hula tu perburu atau respon bagi ahok perburu itu sudah menghargai jauh lebih menghargai begitu behar mau solo kan pasti belau tu marga asing. Mulut itu marga asing berarti mardalam masol pesta ujuknya biasa mardalam matiti maraku mardalam baulah sadari mardalam kalau nggak ya tadi upi bulan nasoni kalau ada di patape kebetulan sama-sama margai ale asing dengan kepala takas mardalam sama pesta ujuk biasa kan belum mengului perburuan itu sudah satu penghormatan ni para burono tu hula-hulana atau yolo duduk dah gitu beha mau baju terus sama di wajar jadi emak jadi taringot di dokon ni abang udah dakin di pasah terus si panganon enggak gabelari siap konteks ni si ulo ni abang udah ada yang dalam toko salah dan itu dalam toko salah lain mau lalau kita tu konteks na inon hula-hula ido naro madapat to perborona ala nadong sakap alana perlu dah gitu dia mulai dok perborona ido mulai takang iso dong kotor soko iya lah sini dong tak kaya ko isi dok kon ida hasil yo ate tasong lima ale dak soni ate bikin coba abang udah nak manusia udah ate ada ya. Hampir sama kalau suku-sukunan ya. Iya. Jadi mau lihatema dia matan narasumber nami. Oh. Naking sayu hupai hutihut. Ima taringot parburu naeng pamulihon buruna. Tu anak sileban. Asa didapot temma parburuon na. Asa dia pu parburuon naon ima nanaeng helana. Iya. Naking nunga selesai be diulahu parburuon. Diulahu parburuon ima ngadio dosto tu nanaeng helana on tu parburuon naon asa dia pu nanaeng helana. Nunga be diulahon nasida. Termasuk ma nunga di padalan pago-pago tu namar dunga tubuh nasida ima parburuan non. Dung selesai saya ma songon na idok nakin songon na mangupa. Ile amma ka napor lutusi. Dung selesai mardalan do pago-pago di pasahat ma muse tu hula-hulana. Tu tulangna. Asa di pasahat ulus paropana. Tadana naung adong sorang magodang. Nagabi sukus-sukun holas songonido pasahaton na tu hula-hula naon dang pola mardongan manang na songot tulu-tulu si panganon si dalian na law majalo paro pasiat tulang naon hula-hula naon ya itu kola itu ya kola coba jadi konteksnya berbeda do abang udah nama ngain nama ngapu boru dohot na mangapu anak seorang magudang artinya molo nama ngapu anagon begitu tentu hula-hula nama apa pohon kan berarti dia berkepentingan adalah hula-hula
Alar songoni do, dagido, dang pola, holan buah-buah ma, unasi dang pola pasaton na tudu si pangano. Nang penganeng mangido ulus paropa nasida Iya, asa dang ulo si pola. Berena Dao. seorang bagodang. Oh, Adong do di badang pola ulosi. Dagido alay, secara legal na, dagido secara resmi na, alana memang on siap berena aduan gabe helana, ya diulusi dulu. Gitu, dagido asa resmi bahwa nang seorang magodang berena, nah tapi nagabe itu nak suku-suku Dah. kuat biaro pakai tudu-tudu si pangan. dan pola. Alana memang kepentingan adalah hula-hulai. Madanda dia pe dan pola menuntut hula-hulai. Alana memang kepentingan dan alana hula-hulai itu nama elek perburuan dah. Dan gitu berbeda dengan mengapu buru seorang magodang paburuhon dan gitu. Berarti para anak mak nama dulu rohani. Itu. Jadi proses ini mungkin do langsung diuruti marhusib. Dan itu ya dan mungkin bolo di alana narodo jabuni alana mungkin bolo hula narodo jabuni perburuan nah kan. Dan mungkin dokunan marhusi jauh di perburuan lah gitu. Kecuali molo di sana gedung di Patupa mungkin terjadi cedos niroha dan gitu. Di sini dalam turun-turun si panganon. Parhusi puni ya teh. Ibarat adong dobe tambara oh ya. Saya mau udah ku parsa lemparan. Iya, ora tema. Dau siap pinggir lautan. Narasumber nami. So masuk ke cukupku, kini lihat orang ni alang gui. Peran ni donga tu donga sahuta. Holan nama jalo pagu-pagu itu. Iya. Ahado peran ni donga tu donga sahuta. Hola tema. Iya. Jadi peran di dalam tubuh orang sauta perjolo kan memeteraikan, menyaksikan sebagai saksi. Dan itu sih dalam pagu-pagu. Laos iman no buat tu donga sahuta donga tubuh alana diuduti don nomor seot tu pesta ujung. Dan suku-suku be kan alana nunga ditiki nama ngapui be. Napa tapi marga pe unga di botona sida laos oman no memerintah untuk akka donga tubuna do tu akka donga sautana tanggal hasaun neng onora itu kan. Ini nuangin gabe akka donga tubuna umma donga sautama si panidangi di acara naung diulahori dohot sakap ni na dua hasu tu akka arena nengro kan ini nuangin ido mau date. Hidup peranan ya sangat berperan dan mungkin di ulahon mengapu anak seorang magudang manang di patape marga tu anak hinon molodang ngisi dong tu dohot akan masa utara dan itu dona gawe menyaksihon molholanda antara hula-hula itu dohot perburuan itu dak sahih maroha-roha do warni ate marmihim-mihim ya gimana ate haro-haro arong deh Sedena yang generasi Iya. muda tak yang dison molo mengapu anak dot mengapu boru kan di dok do songon dang di leon warisan kan halo jadi molo mengapu boru kan di leon mah gabe boru marga aha kan Iya. kan? Mangiut mai mana tuh anak kan molo anak iban goar songot dia mah anon semisalnya meninggal dia rupanya ada abangnya waktu dia itu ada laki-laki ada tubuhnya masukkah dia ke dalam situ ataukah dia tidak ada di situ ya malate nak lu sih suku-suku ni iya ama udah natutua nakin ayah sarupa deh udah kena mau udah musik jadi di minggu nau salpu kan nunga takas di patorak kami nak kipe di son kan nunga di patakas kami dan iya lena tapi songoni ulakon alana
dan sudah kita ro di tikai bilang salah kote absen. alani udan do situasi ya tapi dah mengapu mengain do mengadopsi mau lo mengapu ini adalah kepentingan sesaat ala naik si bawah dia naik mangalak buru siap buru nadao mana burun naik muli tu si alak nabawa si halak nadao itu mengapu molo doko mengapu itu tidak memutus hubungan antara dia dengan orang tua kandungnya tidak diputus biasa aja dan tidak berhak atas harta warisan itu tidak berhak. Jadi dalam pola membaca surat pernyataan ya lah memang itu adalah mengapu. Sejudulnya mengapu. Unang salah ita, unang salah madoko judul, dan gitu ulau mengapu alani doko mangain. Ada berbeda. Ulun di kemudian hari no kami permasalahan. Dan gitu. Nah, imam mau mengapu tidak memutus hubungan dengan orang tua kandung. Ini hanya untuk kepentingan sesaat. Asal sauk do. Contoh acara pernikahan naik pesta jugi. Untuk apa bikin pernyataan? Lain judulnya mengapu. Itu kan? Mangain. Ini mulanya diain. Nah ada hubungan darah. Hubungan darah. Contoh anak yang gini ba. Anak dia bang libat niain. Dan itu ala mungkin dan adong tubuhku misalnya yain mau itu tidak diputus hubungan antara si anak dengan orang tua. Gimana mau memutus karena ada hubungan darah? Kata pula rakyat undang Hamaranggi ini mana pulai so dia memutus ala ada hubungan darah kan itu nuangin tapi dia berhak atas harta warisan sian nama ngainon dan itu berhak nah, itu bikin boleh pakai surat pernyataan bahkan ke akte di akte hot ke pengadilan mana notaris ya itu baru dan gitu masalah. Nah asing DP mengadopsi. Mau mengadopsi ini adalah memutus total hubungan antara orang tua kandung dengan si anak. Jadi dialihkan tanggung jawab itu kepada yang mengadopsi. Putus, pengertian putusan sangat luas. Dan itu putus, tidak mengenal, putus hubungan komunikasi, putus dan lain-lain sebagai memang sengaja diputus dia hubungan antara si anak dengan orang tua kandung beralih kepada orang tua yang mengadopsi. Tentu prosesnya wah itu sudah resmi di negara kita ini yang itu ada undang-undang yang mengatur itu. Nah inilah yang buat jangankan buat pernyataan harus diaktifkan. Jadi sejudulnya orang tong sekobotodo tapakke mau unang proses si ulau mengapu ale tado kemangain bisa di kemudian hari nanti ya kena malu-malu kajal mau dan gitu isi donga sahuta ibadah kini yang saksi isi kadonga tubuh na hahuaya ada proses nah mengapu mangain tidak berhak atas harta warisan. Ayo kan? Itu kan? Itu doang. Jadi konteksnya harus betul-betul. Unang ada proses mengapu. Do prosesnya pelaksanaan alai tadokon mengain. Ate. Jadi tersebut mah jadi najului mungkin kurang tekas mengapu di bahasa pernyataan
Ope ibae pangaipe dibae surat pernyataan dan itu alana memang dang pola lebih adong secara atau umum ulau nama ngapu do nama nginon seolah-olah disarupahon ate mengapu mana dibae surat pernyataan mengaipe dibae surat pernyataan dia mau nama ngapuan cukup waktu saat bertanya itu kan Diki bertanya kan ini sukun do. Nah, nomor ada di roham. Ho hubain margam do margaon. Radi, nah ya sudah. Ale mulai dokter dang radi batal. Kasar bari dalam order roham ini mulai pasuk-pasuk kasori dan baru tiki pasuk-pasuk. Kamu itu kan? Itu kan? Boleh dah coba dokter daun batal. Saru bari ate. So ni marate bukan benar atau kan mau lihat mah di kita saluhutna par kita panarangnya non ngata boto so dia proses na mangapu buru marang paburuhon di dokoma mangapu anak dong diapu di patapema margama arong piga cara unak kita terlalu kaku misalnya si kosoro daw sudi toho do ino ale dia maksiat akka variasi varian si pilih tota na boy taulahon ima tapilin dan boy korota salah daw ngate daw dan gitu ale melo kita di paparan putta raja silesa wasul turpuk namar hoja kusilala hinabola unga adong akka patokan di hita di son mau lope adong perubahan seorang non alai maknana dang mago ya sah-sah saja. Soalnya marah nabuni patorak kami di Burgiron ate mau lihat madi hamuaka manami marsanga patuhatta marsanga mau putta raja silai sabungan marsanga mana kita peparane putta raja silai sabungan namar hojaku silalahi nabolak horas marita horas.